Relashon 13, E bestia for di laman. I mi a mira un bestia ta subi sali for di den laman i e tabatin dies kachu i shete kabes. Riba su kachunan tabatin dies diadema, i riba su kabesnan tabatin nòmbernan di blasfemia. I e bestia ku mi a mira tabata manera un leopardo, i su pianan tabata manera pia di ber, i su boka manera boka di leon. I e dragon a dun'é su poder i su trono i gran outoridat. I mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu herebidá pa muri, i su herida fatal a wòrdu kurá. I henter tera a keda asombrá i a sigui tras di e bestia. I nan a adorá e dragon, pasobra el a duna su outoridat na e bestia. I nan a adorá e bestia, bisando, Ken ta manera e bestia, i ken ta kapas pa hasi guera kontra dje? I a wòrdu duná na dje un boka ku tabata papia palabranan arogante i blasfemia. E outoridat pa aktua 42 luna largu a wòrdu duná na dje. I el a habri su boka pa blasfemá Dios, pa blasfemá su nòmber i su tabernakel, esta, esnan ku ta biba den shelu. I el a wòrdu permití pa hasi guera ku e santunan i pa vense nan. I outoridat riba tur tribu i pueblo i lenga i nashon a wòrdu duná na dje. I tur ku ta biba riba tera lo ador'é, tur esnan ku nan nòmber no a wòrdu hañá skibí desde e fundashon di mundu den e buki di bida di e Lamchi ku a wòrdu maltá. Esun ku tin orea, lag'é tende. Esun ku ta destiná pa bai den koutiverio, den koutiverio e ta bai. Esun ku mata ku spada, ku spada e mester wòrdu matá. At'akí e perseveransia i e fe di e santunan. E bestia for di den tera. I mi a mira un otro bestia ta subi sali for di den tera. I e tabata tin dos kachu manera lamchi, i e tabata papia manera dragon. I e ta ehersé tur e outoridat di e promé bestia den su presensia. I e ta hasi tera i esnan ku ta biba den dje adorá e promé bestia kende su herida fatal a wòrdu kurá. I e ta hasi siñalnan grandi, asina ku asta e ta hasi kandela baha for di shelu bin riba tera den bista di hende. I e ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di milagernan ku a wòrdu permití na dje pa hasi den presensia di e bestia, bisando esnan ku ta biba riba tera pa traha un imágen na honor di e bestia ku tabatin e herida di spada i ku a bolbe biba. I a wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por a papia tambe, i pa hasi tur esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia pa wòrdu watá. I e ta hasi ku nan tur, chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabu, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta, i ku ningun hende no por kumpra ni bende ku eksepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Ata sabiduria aki. Laga esun ku tin komprendementu kalkulá e nòmber di e bestia, pasobra e number ta e nòmber di un hende i su number ta 666.